Tsawra ai hpung masha ni e, dai ni gaw anhte KBC mung na gyit hkai media ni hku nna, chyeju shakawn hpawng langai hta e du nga ga ai re. Ndai chyeju shakawn hpawng gaw, Htingnai Ginwang, Mugawng Buga Hkalup Hpung a magam gun rai nga ai, Rev. Lama Yaw hte Sara num Maji Jan U yan nu wa ni a chyeju shakawn hpawng rai nna, hpung sara magam gun ai 32 ning hpring hte Hkristan dinghku de ai 38 ning hpring chyeju shakawn hpawng lamang rai nga ai. Lai sai ten, KBC mung na gyit hkai magam dap hpawan lit hpe 2010-2018 laman waw awn wa sai hte, ya ten Mugawng Buga Hkalup Hpung a magam gun hku nna waw awn nga ai sara kaba mung rai nga ai. Hkum hkrit hkum tsang, hpa myit hkum daw yaw, hkrun lam yawng hkra Hkristu hta rai yang, dinghku, dinghku ni yawng Hkristu up na ahkyak ai, Madu man hta dinghku shawng lam ap da yang, bawng ring kaba wa ngwi pyaw ai lam hkrai, kashu kasha dap grup hkra, shangai jin ai yaw, ma bau jin ai yaw, Hkristu hta, Hkristu hta, kasi ningli kaja tai, tsawm htap ai dinghku, Hkristu hta, Hkristu hta rai nga. Ngwi pyaw simsa Hkristan dinghku gaw de yang, shata tsawra marang tam sai. Dinghku hta manoi yang, dinghku gaw lung ai, n di n hka hkra. Oh, tsawra myit hta manggang grin ai makam mashai, prat htum du hkra myit htik ngwi pyaw hpa. Dinghku, dinghku ni yawng ngwi pyaw na, Madu man hta dinghku shawng lam ap da yang, bawng ring kaba wa ngwi pyaw ai lam hkrai, kashu kasha dap grup hkra, shangai jin ai yaw, ma bau jin ai yaw, Hkristu hta, Hkristu hta, kasi ningli kaja tai, tsawm htap ai dinghku, Hkristu hta, Hkristu hta rai nga. Wa, shakaw si ai, maksha mayu ai, labu bawng ra ai, kyepdin ra ai, mari ya yaw, mari ya yaw. N law, n law, she mai law, ma ni myit su yaw. Laika shakut, hpaji shakut, lam shagu na shakut yaw. Kanu kawa, kashu kasha, dinghku kata myit hkrum ra, makam masham lam ndam hkra, Hkristu up ai dinghku tai, dinghku bungli, sasana bungli, myu a bungli shakut ra, dinghku yawng gaw manu dan ai, Hkristan dinghku, dinghku byin tai hkra. Dinghku, dinghku ni yawng Hkristu up na ahkyak ai, Madu man hta dinghku shawng lam ap da yang, bawng ring kaba wa ngwi pyaw ai lam hkrai, kashu kasha dap grup hkra, shangai jin ai yaw, ma bau jin ai yaw, Hkristu hta, Hkristu hta, kasi ningli kaja tai, tsawm htap ai dinghku, Hkristu hta, Hkristu hta rai nga. Kasi ningli kaja tai, tsawm htap ai dinghku, Hkristu hta, Hkristu hta rai nga. Hkristu hta, Hkristu hta rai nga. Ya ten hta, sara kaba a hpung sara magam gun ai hkrun lam hte dinghku de ai labau kadun hpe san htai galaw mat wa na re. Dai ni sara grai kabu nga hpe mu lu ai, kraw hta gade ram kabu nga ai lam ni hpe yawng chye lu hkra naw tsun dan ya rit. E, re law, nye prat asak 59 ning laman hta dai ni gaw kabu dik re. Dinghku de 38 ning, magam gun 32 ning, chyeju shakawn lu majaw, ndai ram rai nna, hpung shawa hte jinghku jingyu, kahpu kanau makyin jinghku hte, ndai ram re Karai Kasang hpe chyeju shakawn hpawng kalang mung n galaw ga ai majaw, grai kabu ai, nga. Hkristan dinghku de ai 38 ning hpring hte, hpung sara magam gun ai 32 ning hpring, chyeju shakawn hpawng hta e, sara ma hku na gara hku hkam sha kun? Grai kabu ai, grai myit dik ai, Karai Kasang a magam gun jan tai lu hpe arawng la ai, yawng hpe mung chyeju kaba ai, ngu tsun mayu ai. Hpung shara magam gun wa ai, galoi kaw na gun hpang wa ai lam hte, dinghku de ai labau kadun hpe mung naw tsun dan ya rit. Hpung shara gun hpang ai gaw, 1991 ning, May shata 7 ya shani kaw nna, ndai Mugawng Buga hkalup hpung kaw e magam gun hpang ai re. Dinghku de ai gaw, magam rai n-gun shi shaloi, Chyum jawng naw lung nga shaloi, 1984 ning kaw e, ndai Sharama hte e dinghku de ai hku re, Chyum jawng lung ai re nga jang he, Chyum jawng ma ni tawun chye na hku nna, sara kasha ni hpe lit la ya hku nna, dinghku de hpang wa re ngu. Karai magam bungli e dinghku kata mayak mahkang ni hkrum wa ai ten hta, gara hku n-gun bai ban la ai kun? Anhte magam gun na matu gaw, ahkyak dik ai gaw ndai Karai Kasang kaw na pa wa ndai grai ahkyak ai. Ndai pa wa n lung gaw, loi mi htak nga hte hprawng mat, ndai n kam galaw mat na aten grai nga ai. Shatan nhkan hkrum ai ahkying aten, myit daw na zawn re ahkying aten ni law law nga ai. Rai timung, dai ni hpe ma-ut shaja ai, Chyum mungga, mungga gaw anhte matu n shat rai nga, dai n hkru yang anhte gara hku ma, hpung shara laning mi gun na byin n loi ai, manang kaja ai nga masha 50 nga timung, tinang e n tsawra mung 50 nga ai sha re ai, mungkan ndai kaw gaw ngai yawng hkra ngai hpe tsawra na ngu gaw n mai myit dai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hte grau nna nga shakut ai le, shing rai nna ya du hkra gaw, hpung masha ni mung grai tsawra ai hte, grai pyaw let gun nga ai hku re ngu. Lai sai ten KBC muna kyik hkai magam dap hpe e hpawn lit hku nna, woi awn wa ai ten hta e, yak hkak kyin tut ai lam ni, mayak manghkang ni law law lai di wa na re, dai ten ni hta gara hku tawt lai wa ai kun? Re, anhte KBC kaw magam gun hpang ai ahkying aten hta e, prat hta hkan na ma re, ndai jai lang na ja gumhpraw ni n nga ai, jak arung arai ni n nga ai, kamera kaja ni n nga ai, lang ra gaw kaja, hpung shawa gaw, dai n hkrak ai, wora n hkrak ai nga gaw, dai hku gaw woi hpan ai gaw, hkam la ai rai timung, dai hpe shabyin shatai na matu ja gumhpraw n-gun ni grai ra ai, dai ni n lu rai jang, hpa hta n lu galaw rai nna, myit n-gun n lu ai lam ni grai nga ai. Grau nna anhte magam gun ai ahkying aten hta gaw, majan bai byin ai ahkying aten hta re majaw gaw, grau nna gaw, manu mana sara ga galaw ra ai, majan nhpan kata hkan, yak hkak kyin tut kata hkan, asak hpe shatawng kau nna dawdan nna hkawm sa ra ai ahkying aten law law ap nawng lai di wa lu hku re, dai ni mahkra ma, Karai Kasang a matu lu shakut shaja ai lam rai sai, lu sak jaw ai lam rai sai ngu nna, ya bai nhtang myit yu yang, grai myit dik ai lam nga ai. Yak hkak ai gaw shi ban hte ban gaw naw nga na re, ya na ni mung ya na hku yak ai ni nga na re. Rai timung, anhte bai wa ai, grau nna gaw anhte ndai offline shi laika prat kaw na anhte ya gaw online, Facebook ndai paw wa ai, ndai saku maku i ndai cheng cheng byin taw ahkying aten hta re majaw, ndai hpe ma anhte bai shakut wa shaloi ja gumhpraw yak hkak ai lam ni nga ai, rai timung, karum la ai ni hte rai nna lu shakut shaja ai majaw gaw, ning rai nna, ndai KBC a muna kyit hkrai hpe mung online hku na numdaw mi lu galaw hpang dat ai, ya na ni grai hkrak hkra shakut nga masai hpe mung yu n-gun lu ai, dai majaw mung myit dik ai, ngu tsun mayu ai. Matut nna, KBC muna kyik hkai magam dap pawn usa langai hku nna, ya KBC muna kyik hkai magam dap hpe grau nna raw jat wa na matu, shingran ni, hpaji jaw ga ni nga yang naw tsun dan ya rit. Ya, grai hkrak ai hpe mu lu ai, anhte gaw hpang dat ai sha re, ya na ni galaw hta ai, ja gumhpraw n-gun, staff n-gun ni law law hte rai nna, ndai hpa baw e, hpan hkum ni ma galaw wa ai, grai n-gun lu ai lam nga ai, matut nna prat hta n hpang hkrat ai sha, dai ni na prat galai shai hta n hpang hkrat ai sha matut nna, woi awn sa wa na ni, Karai Kasang bai dat ya, bai dat ya rai na re, ngu kam ai. Matut nna gaw ap nawng daw jau ni mung, anhte gaw Karai Kasang a Yesu hpe azi yu let sha, ap nawng daw jau re majaw, shabri shabrai n re majaw gaw, hkam sharang let, lai sai ten ni hta mung, staff ni yawng gaw, tinang a shat sha na shakut ai ni grai law ai, ndai zawn matut nna ap nawng daw jau Karai Kasang jai lang na re, ngu na n-gun jaw mayu hku re, grai n-gun lu ai, ngu KBC muna kyit hkai hpe ma. Chyeju kaba sai. Dai ni gaw, anhte a tsawra hkungga ai KBC kaw aten na na magam gun ap nawng lai wa sai. KBC a muna kyit hkai magam dap hpe woi awn lai wa ai. Sara kaba Lama Yaw a magam gun 32 ning hte Hkristan dinghku de ai 38 ning chyeju shakawn hpawng hta kabu gara shang lawm lu lam rai sai. Sara hte nta masha ni hpe grai hkungga hku re, grai ma shagrau hku re. Dai ni gaw anhte KBC muna gyit hkai magam dap nta masha ni yawng ning rai na anhte sa shagrau ai lam rai sai. Sara Lama Yaw hte Sara Jan nta masha ni grau rai na KBC a sasana magam bungli ang ai shara hta grau rai na Mugawng, Jinghpaw Wunpawng, Nawku Hpung hta mung kabu gara ap nawng daw jau lu mu ga, shawng lam shawng lam hta grau kaba magam bungli hta matut na ap nawng daw jau lu mu ga, ngu na ya ahkyak hkyak magam gun nga ai, KBC a muna gyit hkai magam dap hpawn hku na shagrau let grai hkungga jaw dat nngai law. Hkap yu n-gun jaw la ai nu wa hpung masha ni yawng hpe grai chyeju kaba sai. Matut nna me e, anhte KBC muna gyit hkai magam dap kaw nna me e, KBC hta e magam gun lai wa sai hpawn usa ni, sara kaba ni a san htai lamang ni hpe mung matut manoi galaw sa mat wa na re.